Сата республикатааҕы театральнай фестиваль Ньурбаҕа быйыл тохсус төгүлүн ыытылынна. Манна биэс театр аатырбыт артыыстара, ону тэҥэ саҥа саҕалааччылар, критиктэр мустан, көрөөччүгэ хатыламмат испиктээкиллэри бэлэхтээтилэр. Фестиваль түгэннэриттэн кэлэр сюжекка көрүн. Быйылгы Сата фестиваль Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театр биэһин сыллаах үбүлүөйүн кытта сөп түбэһэн тэрээһин киэҥ далааһыннаахтык ааста. Ньурба театрын биир бастакы хараҥаччыта, олоҕун театры кытта ситимнээбит артыыска Валентина Пантелеймоновна Николаева «Театр придет к вам» бырайыагынан быыстапка фестивале аста. Биһиги Ньурбатааҕы государственнай драматическай көһө сылдьар театр дириҥ бу Ньурба иһигэр театральное искусство хайдыытыгар улахан хабыдыаллаах уонна улахан киэҥ дириҥ историялаах. Ньурбаҕа театр 1904 сыллаахха аһыллыбыта иккис колхознай государственный драматический театр диэн ааттаах этэ. Ньурбатааҕы театр уус-уран салайааччыта Юрий Макаров туруорбут «Шинель» испиктээкилэ фестивальга икки номинацияҕа бастаата. Манна бастыҥ эр киһи оруолун Петр Винокуров Башмачкины оонньоон ылла. Башмачкин диэн оруолун били биохан хааһын туолуор били юбилей бар диэн били туруорбута Юрий Алексеевич Макаров. Балтараа айы быһа үлэлээммит ырытан-ырытан үлэлээн-үлэлээн прогоннаан-прогоннаан бу үлэм таҕыста. Бастакы спектаклинэн Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха академическай театр режиссера Сергей Потапов туруорбут «Уһуктуута» ааттанна. Маны таһынан Саха театрын артыыстара үгүс номинацияҕа бастаан, фестивальтан ситиһии кынаттаах бардылар. Сата хаһан да буоларын курдук бу да сырыыга көрөөччүлэрин саҥа спектакльлэринэн сөхтөрдө. Тыйаатыры сөбүлүүр, сүгүрүйэр дьону биир сыана тула муста. Онтон Сатаҕа туруоруллубут Спектакльлэргэ сылдьыбыт дьон театр умсулҕаннаах эйгэтигэр дуоһуйа кыттыстылар. Александр Варламова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.